မီတော်သားတော်တန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ဤနာမရောမြတ်နေအာမင်ဖျားသခင်သည်တင်းတို့နေရှိပါစေချလာစွာသောညီကိုမောင်နှမပေါင်းတို့ဒီနေ့ဟာဇွန်လ9ရက်နေ့တာမန်ကာလဆယ်ကျင်းမြောက်တွင်ပြည့်ရင်္ဂါနေ့ဖြစ်ပါတယ်ဒီကနေ့မှာကျမ်းနာရမယ့်အတ္တပိနှုတ်ကပတ်တော်ကတော့ရှမာတိဦးခန်းကြီးက ခင်းငယ်ဆက်တုံးမှာဆက်ချောက်တီဖြစ်ပါれ။နှုတ်ကပတ်တော်ကိုနာယူထောက်ရှုကြပါစို့။တင်းတို့သည်လောကဤစားဖြစ်ကြ၏။စားမှုကလကောင်း၏အရသာကင်းမဲ့လျင်ချိုအငံတက်ကိုမြည်ခဲ့သို့ပြန်လဲရရှိနိုင်မည်နီ။၎င်းသည်မြည်သောမြအတုံးမဝင်တော့ဘဲအပြင်သို့ပြစ်လိုက်၍လူတို့၏နင်းချေခြင်းခံရယုံသာရှိပေတော်မည်။တင်းတို့သည်လောကဤအလင်းဖြစ်ကြ၏။တောင်ပေါ်တွင်တည်ထားသောမြို့ကို ဝက်ွယ်ထား၍မရနိုင်။မိသူကားမြစီမိကိုထွန်း၍တောင်စလာအောင်၌ထားလိမ့်မည်။၎င်းကိုစီမိခုံပေါ်၌သာတင်ကြသဖြင့်၎င်းသည်အိမ်သူအိမ်သားအားလုံးကိုအလင်းပေးလေ၏။ဤနည်းတူပင်လူတို့သည်သင်၏ကောင်းသောအကျင့်များကိုကြည်မြင်ကြ၍ကောင်းကင်ဘုံ၌ရှိတော်မူသောတင်တို့၏အဖအီးဘုန်းကုံတော်ကိုချီးမွမ်းစေခြင်းကတင်တို့၏အလင်းကိုလူတို့၏အရှိတွင် ထွန်းလင်းစေကြလောဟုမိန့်တော်မူ၏။ယေရှုခရစ်တော်သခင်၏မုံမြတ်သောဧဝံဂေလိကြားတော်ပေသည်။ချလားစွာသောညီကိုမောင်နှမပေါင်းတို့ဒီကနေ့ဖျားသခင်ဟာကျွန်ုပ်တို့ကိုဖွင့်ပြနေတာကကျွန်ုပ်တို့တွေဟာဘာတွေလဲ။ကျွန်ုပ်တို့ဘဝအတ္တဟာဘာနဲ့ဆင်တူကြသလဲဆိုတာကိုကိုရောကပုံဥပမာလေးနဲ့ခိုင်းနှိုင်းပြီးတဲ့နောက်နားလည်အောင်ရှင်းပြနေပါတယ်။ ကိုယ်တော်အသုံးပြုခဲ့တဲ့ပုံဥပမာလေးကတော့ဆားနဲ့အလင်းဖြစ်ပါတယ်။ဆားနဲ့အလင်းနှမျိုးစလုံးဟာကျွန်တော်တို့နေ့စဉ်အသက်တာမှာမရှိမဖြစ်လိုအပ်နေတဲ့အရာတွေဖြစ်ပါတယ်။ဆားကိုလည်းကျွန်တော်တို့ချက်ပြုတ်ပြီးတော့မှစားတောက်တဲ့အခါမှာအစားအစာအားလုံးအရသာရှိဖို့ရန်အတွက်အသုံးပြုကြရပါတယ်။ ညခါဆိုလို့ရှိရင်လေကျွန်တော်တို့စီမီလေးထွန်းပြီးတဲ့နောက်ကျွန်တော်တို့မြင်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်အသုံးပြုတတ်ကြပါတယ်။ဆားဟာအစားအစာတွေကိုချက်ပြုတ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့စားတောက်တဲ့ဟင်းလျာအားလုံးအတွက်မရှိမဖြစ်လိုအပ်နေသလိုဒီဟင်းတွေကိုဟင်းလျာတွေကိုအယတာရှိအောင်ပြုပြင်ဖန်တီးနိုင်စွမ်းရှိသလိုကျွန်တော်တို့ဘဝတတ္တဟာလည်းစားလေးလို့ဖြစ်ကြရမယ်။အလင်းဟာကျွန်တော်တို့ဘဝတတ္တမှာ အလုတ်တီလုတ်ဖို့သွားလာလှုပ်ရှားတဲ့အခါမှာအလင်းမရှိဘလို့မှသွားလာနိုင်မှာမဟုတ်ဘူး။အဲ့အလင်းအောက်မှာကျွန်တို့တို့သွားလာရတယ်။အလင်းအောက်မှာကျွန်တို့တို့ရှင်သန်ရတယ်။အလင်းကြောင့်ဒါကျွန်တို့တို့အန်ဒီယေတွေကိုလည်းမြင်တွေ့နိုင်ပြီးတဲ့နောက်ရှောင်ကွင်းနိုင်ကြတယ်။အလင်းကြောင့်ကျွန်တို့တို့သွားလို့ရကိုသွားနိုင်ကြတယ်။ဒီလိုပဲလူသားတွေရဲ့အသက်တာအတွက်အလင်းဟာလိုအပ်တယ်လို့ကျွန်တို့တို့
Lampia Shinliri, a limpy a Shinliri Piame, Swago, Guruga, Shimpia did up to party. Caso ye, they know how loca ye, sari, pichari, so be then out, Guru, Pure, Zagago, Chinoto, Belushin, than Jamle. Loca ye, sartabu in Chine, Chinoto, Belushin, than Jamale. Chinoto, Nitaine, Wonchema, Chinoto, Nitaine, Jayuatema, Chinoto, Nitaine, Yakuatema. Chinoto ye pa winchima. Luri alo chicken yare lurigo, mi bumelo timare. Drugo twilaye, lu alonga pioshin jare. Drugo twilaye, lu alonga se chanda jare. Lu alonga le, drugo, a lu si jare. Drure, si ni jin apin. Dru nire pa winchin, dru nire ye yua. Dru nire ye kwaha. No jashin dan lare, luri pioshin lare. Lubuama, Bobido, a tape, she de lu canzala yare. To gedo, Mimi a bawin jingo, a yata, beeswan nine bee, so yen, deha, loca ye, sapchin ilube, chibari. Loki dari dwe, sapwin lilu, drubuago, a yata, she la si de dweja, chibari. Diniama, chinuto, Mimi gogo, bian bidena, Mimia yamaga. Nati, she nejinha. About to read your swinzi apiela. Not di si nejiha,
Tabaduri dwe wamyao siya piye la. Ngago luri ga dwe jin nyin jin ye la sure meegun niwe pshipare. Luri ga ko shi ni rao tpo chaare ko ne dwe ya rao piyore ko go dwe jin jaare suye. Dechabi tenha loka ye sarpun chine. Pisa nire atwa chao me pshipare. Ake yue ko go mien lo shi luri ga shangdoare ko go matwe jinbu mamien jinbu suye no. Dechabi tenha loka atwa saam ho dobu. Loka go ayata piswa nai ne ayam ho dobene. Ayata cho yuen doare saapche doabi surago tariya chaya ma pshipare. Tine tkhen pya ga pyore. Dilo ayata keme doare anganta keme doare sa go re. Dua lambo ma pshila bire nao che ne ninche ma daba acha pa ma tombo maya robu so bire nao. Dua tkhen kwe doga pyo pya baare. Sa sura ga chino do lashi nye dwi nere sa ga angan mashi re sa sura ro mashi u. Sa pyu lere a gong lo angan te a pye baave. Angan te mashi lo lun pye ya re sa sura u le chino do mamien bu ja baavu. Ka so yin tkhen kwe doga angan te mashi in sa a pye do lun pye te lun pye la ya re lu bha pye lo pyo ra le. Ho chino ga turu re ha chao tong sa re go atong pyu khe cha ra pye baare. Chao tao ni ga ya shi khere saare go atong piu ra ba. Ari saare ha chao khe chao tao ni ne tue sa pide nao tishi ni cha ra pche paare. Alo chao taare ne tue sa tishi ni re sa chao tao ni go luri ga hin cha te ka ma turu ye hin ne go jo li ne chi pide nao saim pi ya baare. Hin balao miya lo shi yin bina ka saim ya de balao cha cha saim ya de sa te pshin po. Sarong li gu, chen pi da lu shen piang biro sui to biro ting ta re, na dhaka hin chen yin adi sarong li gu dhaka piang te re. Dilo ne a chen jen te pi re a ka cha lu shen yin, adi sari gong lu piang wan dwa re ka ma chao di be di na chen la khe ro re. Adi ka cha lu shen, gu ne sa chao dong lu piang ra re ha ga, sa ma shi ro be ne chao dong ta ta pshit wa re. Angan dam shi ro re di chao dong gu do lu ri ga, a piang ba gu lun pi pa lai de. Aro lambo cha ino le luri che ne ninja ma po. Angan dam shi robu ato mu wimbu so lo shi yin apien go luin pi la ya re achi ni miyo pshit wa ta ta go takin kwe to po upa ma pira pshit pa re. Chano do bho ha ta ta ma le mimi ro ye ti shi ne jin ha mimi ye pa wen jin dwa ajo mu shi robu say ma chan da zi ya pshit de so yin mimi ha angan da ki ne sa pshit de dwa chao ari won jin ma ma ne te no bu. Luri ga le mani zi jino bu sara go mimi go go na le di mien thao shu chaya maap chi paare. Nao tcha ni ne ga ro takin kwa to piyo re jino do ri ha loka ye alim chi te. Ari loka ye alim su re bawa miyo go jino do bhalo shen ta yam le. Jino do ye ni sin shen ta ne atata ha tabatu dwe aya ziyap chi te atu yu ziyap chi te. Tabatu ri gu le Pong san kong piya ni nai ne su jin ha alin pi shin dan jin pi baare. Mimi ro ni zin piyo su dwa la lukai ni tai ne apiu mu apiyo su a long ha dabaadu a cha ziya pi ni re dabaadu atu yu ziya pi ni jin ha turubaa gu alin pi ni jin pi baare. Kuye bawa gu turuga jishu jin a pi turu ri kao naare gu po lo la nai ne. Turu ye amare go turu ti mien la bide nao, lehman go le piyan mien la re. Kao ne lehndeku go shao nae bo dwe, ko ye apiu mu apiyo su re ga turu dwe ton aapche si re solution ye. Ta ha turu go, ko ye shindan jin aapche alimpe ne chen pi pa re. Kachambo, jaku chino do mimi go go piyan miya ma ga, nga di lo ka ji dwe alimche ye la. Di lo ka ji go nga ye kao ne chen parami re ne, Lama nyumbya na ye la. Kuye apyo so ane taini ga tabaduri atu yu ziya langaun pya ya chini ba ye la. Dari go pyan le tongta ya ma pya baare. Eka yue chanoduri ha ari lo moho bu solution no chanodu alima pida de bu. Loka jitwe alinshin liri pshimala de bu sara go tadi pyu bi alinshin pshila bu yen dwe chanodu pinsin jaya ma pya de. Mimi go go piu piin cha ya ma pi paare.
Chinoto Korean ni piaya tad miriha. Mimiro ye kaune a pu mu neta a chinjan ine. Mimiro ye pa winchingo. Alin pichayame. Tati kanjayama pite. Alene beta biden out the kinkut or sabiden out pure taragaro. See me twontare solution in it. Luri alo mi au. Ni nine niyama, a mita niyama, dintayari. See me twonabiden out dauma o taramu. Paduma malopu. Eddie Zagaliga Bago Suludales, bro. Chinoduria, Lugauni, Chide, Gauni, a gentila barn midi, Chinchen ni Tanjaresui, Da Amyashima, Chinchen Nambu Josayame, Tabaduri, who ye gauni look lirigo, Mila Nambi, a do you la Nambu, Dumiago Langon Pian Nambu Yendra, Amyami in the all, Gauni a genigo, Jiame, Dlochina, Joawa Bomhobu, Tabaduri, a tinchi, Liza Kambom Hobene. Go look daddy go cheap and out of Baduriha. Payatkin, don't think Piare, Tialan or Gomin to be gowny a chinny go chin lana and boy and dre. Chino do, O Tim Pia beat up she day, a limpia beat up she party. A gay chino doria, loca ye sa, loca ye a limpia, a gongso, josa, chin janjame, solution. Chino do ye a chin jango chibi, luriga. Chino do, she co go gwenide, chino do ye a papiatkin go lay. Chemo lame, a team at Bula Mapjabare. Chenodu ye, a pumu, a chinchan, gaune, loya di apin, piadking ale, a miashima, gongshila mapjabare. Quito ye, now like lady, piadking ye dadden bisura, dillo, bogo, lady bala, so be then now, mean drippy, piadking ye bono hale, a miashima, tinsha la jamapjabare. Mimi ye, shindan chin apin, sage do loga chitwa a yada bijin. A linke to loga jitwa lemon, nyon pia chin apin. Mimi ye piadkin ha amyashima, bono tin shabu yantwa, josa ato jaba so lo alongo, nozo the tibayin, miawi be like bari. Alonzo ngutena nom do ananadugoro shim piadkin, kamiro, taro, tashino winyeno di, tinua kaunchi mingla piro muwasi do. Amen.